Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Waduh, ini mah kayak kojem, Meng. Kojem, Mang. Semak. Ini mah diskotik, Mang, namanya. Wah, berarti dia anak malam ya, Meng? Kalau dia anak malam, terus babanya siang gitu. Bisa jadi. Udah, ngomong dulu. Udah foto buruan. Oke, siap, bosku. Terus, ini kita nungguin sampai dia keluar, Mang. Mata lu, yang ada pulang pagi kita nungguin dia. Udah, yang penting udah dapet kita bukti foto sama jimatnya. Iya, ya. Yaudah yuk, kita balik laporan. Berangkuy. Ki, Bang Doer kok cuek lagi sama ayah? Tapi jimatnya sudah dikuburkan di depan rumahnya. Sudah, Ki. Sepertinya ada yang tidak beres. Sebentar, saya cek dulu di kocok benggolo saya. Dung dung pret, dung dung pret. Anak kodok disangka kampret. Siapa melirik pasti kepelet. Pret pret pret, pret pret pret. Astaga, ternyata jimatnya hilang. Terus gimana, Ki? Tenang saja, saya akan kasih pelet terkuat di muka bumi ini. Wah ha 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 ha. Wah ha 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 ha. Wah ha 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 ha. Ing, ing. Mang Toing, bukan Mang. Ngapa? Ing, kita udah dapet informasi soal ayah. Iya, Mang. Terus jimatnya udah dicabut, Meng? Udah, Mang. Yaudah, kita omongin di dalam aja biar aman. Jadi setelah kita sedikit Sedikit kali, Mang. Selidiki kali. Iya, itu maksud gua sekilidi. Ternyata si ayah itu kerja di kojem, Ing. Bukan kojem, Mang, tapi diskotik. Sama aja, Meng. Beda, Mang. Kalau kojem nenek-nenek mulu. Kalau diskotik mah masih muda-muda. Paham bener ya yang sering ke kojem? Saya kalau kata orang-orang, Mang. Udah, ngapa jadi bahas kojem lu? Berarti si Ayah kupu-kupu malam ya? Iya, Mang. Malam jadi kupu-kupu, siangnya jadi belalang. Wah, kak. Bener itu, Meng. Terus jimatnya mana, Meng? Nih, Mang. Ini nih yang bikin Doer jadi kayak orang kebingungan. Gue yakin ayah mau guna-guna Doer, makanya Doer kepikiran ayah aja. Tapi kata Po Ayah, ini buat ngelindungin Mang Doer dari guna-guna Neng Mila, Mang. Ini yang dinamakan tangan sembunyi lempar batu, Meng. Lah, salah, Mang. Yang bener mah lempar batu tangan sembunyi. Salah lu, Meng. Yang bener batu dilempar, tangan bersembunyi. Udah, apa jadi ribut loh. Intinya ayah yang mau guna-guna Doer bukan Mila. Makanya ayah fitnah Mila biar kejahatan ayah kagak ketahuan sama orang-orang. Iya, baru kepikiran saya. Biasanya kalau jimat begini ada jinnya ini yang ngikutin. Nah lu, siapa ya malam-malam ngetok pintu? Waduh, jangan-jangan itu jinnya, Ing. Iya, iyalah, dimakan jin udah ini saya. Coba buka, Uk. Gugah, ntar gue dimakan jin lagi. Malan gue belum kawin, Ing. Cimeng aja tuh. Gak ada, Mang. Saya masih mau hidup, Mang. Kasian kalau bini saya jadi janda. Ntar gua yang ngurusin bini lu, Meng. Enak aja lu. Ya ilah, saya main bedal wadah dah. Udah gue yang buka aja dah. Assalamualaikum, Nak Toing. Pak Ustadz, ada apa, Tat? Maaf, saya terburu-buru. Soalnya saya panik dan tak tahu harus bagaimana. Nak Toing bisa tolong saya tidak? Emang ada apa, Tat? Anak saya sedang demam tinggi. Harus cepat-cepat dibawa ke rumah sakit. Sudikah kiranya Nak Toing mengantarkan saya ke rumah sakit? Siap, Tat. Tunggu bentar ya, saya ambil motor dulu. Baik, Nak Toing. Siapa, Ing, yang ngetok pintu? Jin apa dedemit? Pak Ustadz, Uk. Lu tungguin di sini dulu ya sama Cimeng. Gue mau nganterin Pak Ustadz ke rumah sakit. Lah, terus masalah jimat gimana ini, Mang? Anaknya Pak Ustadz lebih penting daripada masalah jimat itu. Udah, besok kita lanjut lagi masalah ini. Lu tidur di rumah gua aja dulu berdua. Oke deh, Ing. Siap, Mang. Gimana ini selanjutnya kita, Mang? Udah, tungguin Toing balik aja. Tak tidur di sini aja dulu, Meng. Dah, malam ini saya sendiri ono di rumah. Ya udah kalau gitu lu di sini. Gua nemenin bini lu di rumah. Gimana? Enak aja lu. Lu kira bini gue Salome satu lubang rame-rame. Kali gitu. Wah, kakak. Mang, ada yang ngetok pintu lagi, Mang. Toing kali ya? Mang Toing kan baru jalan, Mang. Mas udah balik lagi aja. Iya. Jangan-jangan penunggu jimat itu lagi. Jangan nakutin saya, apa, Mang? Siapa yang nakut-nakutin lu? Gue juga takut. Coba bukain, Mang. Udah lu aja sono. Atut saya, Mang. Sama, gue juga atut. Tuh kan, bener, Mang. Setan. Gimana ini, Meng? Kembalikan jimat itu. Bukan saya set yang ngambil, tapi dia nih. Bukan saya yang ngambil. Saya cuma menjalani tugas. Cepat kembalikan. Gimana ini, Mang? Udah kasih aja, Meng, daripada kita dimakan hidup-hidup. Nih set jimatnya. Jangan coba-coba ikut campur. Kalau sampai kalian ikut campur, kalian akan merasakan kenikmatan. Maksud saya merasakan akibatnya. Wah. Pergi juga tuh setan. Bisa-bisanya dia tahu kita di sini, Meng. Kan jimatnya masih saya pegang tadi, Mang. Terus kudu piye ki, Mang? Udah, kita tungguin Toing pulang aja, Meng. Wah. Ih, dia datang lagi, Mang. Kudu piye ini, Mang? Mau ngapain lagi lu kesini, setan? Wah, sendal gua ketinggalan. Baru dengar saya setan pakai sendal. Malan sendal jepit lagi. Tahu itu mah setan miskin, Meng. Kalau setan kaya mah nggak pakai sendal, tapi pakai kapal jet. Wah. Toing lama amat ya baliknya. Mang, anterin saya pulang ayo, Mang. Kasihan bini saya di rumah ono sendirian. Lah, kalau gue nganterin lu pulang, ntar gue siapa yang nganterin pulang ayo? Ntar Mang kau saya yang nganterin pulang. Tapi ntar anterin saya pulang lagi ya. Sampai pagi udah kita main anter-anteran pulang. Udah, kita tidur di sini aja. Dikit lagi subuh, Meng. Bang Doer, tolong Bang. Bang Doer. Mila. Astagfirullah, untung cuma mimpi. Ada apa ya sama Mila? Perasaan gua jadi kagak enak begini nih. Gua harus ketemu Mila ini mah. Gua temuin Mila dulu dah. Mila kagak mengapakan ya? Mila baik-baik aja kok, Bang. Soalnya akhir-akhir ini abang ngimpi buruk mulu soal Mila. Kayaknya semenjak neng ayah abang tolak dah, hidup abang jadi kagak tenang rasanya. Apa jangan-jangan abang diguna-guna ya sama ayah? Gak boleh buruk sangka gitu, Bang. Coba abang minta perlindungan sama Tuhan. Semoga dilindungi dari hal-hal yang jahat. Selama kita meminta sama Yang Maha Kuasa, insya Allah, Bang, hidup kita bakal tenang. Ngomong-ngomong, abang udah sholat subuh belum? Belum, Neng. Abang masih bolong-bolong sholatnya. Coba, Bang, 5 waktunya jangan ditinggal. Terus berdoa deh supaya selalu dilindungi dari hal-hal jahat. Insya Allah aman, Bang. Ternyata abang emang kagak salah pilih calon dah. Makasih ya Mila, udah ngingetin abang. Sebagai manusia, kita harus saling mengingatkan, Bang, dalam hal-hal kebaikan, terutama bagi orang-orang terdekat kita. Makin cinta aja dah abang. Neng Mila, I love you full. Ih, malu Bang kalau teriak-teriak. Biarin Neng, biar Pak Polisi pada tahu kalau abang Doer cinta sama Mila. Neng Mila, I love you full. I love you full.